Thư thôn Hơwăt, mơi tơm mŭt tui tăng mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Anai ƀing lu ayŏng adơi ƀôn sang, anai kâo ƀu tui anai, anai tơm ƀu tui kâo pơrơngai lu, anai đa biă ñu. Mĕt wa, anai lĕ jing rơbưh ƀing pôl bruă, lu djru, tơnah hrăm ar, lăng hrăm ar, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang Đêga ta mĕt wa. Ƀuh thun wơ̆t anai thun 2025 anai. Kơ 2026 dơ̆ng kâo lĕ mă mơ̆ng thun 2018. Rĭm thun arăng pơyơr kơ ƀing tơnap tap tŭ čih anih arăng anai mĕt wa. Anai, ayŏng adơi plơi pla anai, adơi anai. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta, tơlơi hơdip ta čang čê ta hơdip anai hmâo tơlơi đaŏ hyu, ta kiăng hmâo găp. Samơ̆ tơl hơi tuč kơ tơlơi mĕt wa. Ƀu hmâo ƀu lơi ôh. Tơdah ta nao, ơi adai iâu hơi nao plơi pơkŏn hă čô ih mơ̆n. Anŭn mơ̆ sa tơlơi ruă kă, hăng tơlơi mơ̆n pa, tơnah čô dih thâo. Pơ̆k tơlơi kơ ƀơ̆ng huă, kơ mơnuih lu mĕt wa. Ƀơ̆ng čih ƀơ̆ng lan. Anŭn mơ̆ng mông anai, kơ anai pơdŭng khăp, ƀuh rup anai ƀing ta mĕt wa ƀôn sang, ƀuh kơ tơlơi trang anai. Anai mĕt wa. Yua anai črê tê, kơ anai tiăp anih anai mơ̆n. Lu ayŏng adơi plơi pla anai, tơm tĭt anai tơ, anai ñu hmâo. Anai, năm pô dêh hă? Năm pô dêh anai yơh. Năm pô dêh anai. Ƀơ̆ng yai ih rai abih anai, abih anai yơh. Ƀơ̆ng yai abih anai yơh. Abih rai tlâo abih yơh. Anai kơnơ̆ng Việt Nam đôč rai, mơ̆ng čar Amêrik yơh. Anai kơnơ̆ng Việt Nam đôč rai hlâo anai yơh. Čar Amêrik yơh. Ƀing Hmông ka ƀuh lĕ yơh. Hmông anai ñu gih thôi. Kơ lĕ Việt Nam hă? Anai yơh. Hmông rai. Hmông rai yơh. Hơi, yang tŏk tian anai, hmâo laih. Čih lĕ ƀing. Samơ̆ anai lĕ yơ̆ng. Thế làm được rồi đấy. Để coi được ghi nó dạy. Phương. Phương hả? Phương Nhung Khe hả? Plih yơh. Anai pơngiă, črang pơngiă anai teh. Anai yơh, anai pơtač anai. Ƀuh anai, anai ƀơi sân to tlôn anai yang tơlơi pla. Anai črang rup, abih bang mĕt wa, anai plơi pla ta ƀuh, triă anai. Mĕt wa pơngao anai mĕt wa. Anai lĕ jing 7 mông, 7 mông lĕ 8 mông arăng mă bruă mĕt wa. Anai khu anih anai, bruă anai. Anai lah huă sai pơtlon, ƀing kơ ta mĕt wa. Ƀing dih krăk rê dih. Krăk rê anai. Anai abih bang mĕt wa yang ƀôn sang hŏ. Khăp iêng ƀuh, hrơi anai kơ tơbiă arăng pơngao. Hrơi pơ anih anai, hrơi tôm ƀing pôl djru mĕt wa. Ƀing pôl djru mơ̆ng čar ƀơ̆ng kah pôl đaŏ. Čih ƀut anai. Hrơi anai mơ̆ đĭ dêh mơ̆ng anih pơ anai anŭn tơ mông mă mơ̆ng 5 mông. Truh 7 mông krah truh mĕt wa. Truh pơ anŭk mơ̆ng anai. Anai, anai, anai. Lŏm bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp iêng sem lăng tơlơi video kơ mơ̆ng anai. Ơ lah. Tơ mă bruă, mă tơt kơ tlôn, tơ mă bruă, tơ ƀuh dơ̆ng ta bĕ. Kơ dŏ tơt tơ sang. Ñu tơ mă bơrngiao kơ tập thể dục ăt biă. Tơ sang anŭn dŭm thŭn kâo krăng tơjan abih lĕ kâo. Lik lô yơh. Ia dơ̆ng, anai dơ̆ng, kâo mơ̆ dŏ anai kâo đuaĭ lăm kăn dơ̆ng yơh, sang ia mơ̆ răm lĕ. Sang tih. Sang kơ dŏ đuaĭ yơh. Anai 2025, 2026 anai, hơwăt, 2025 hơwăt rê yơh. Ơ lah, pih nanao, brư̆ ta tha tui yơh. Pih nanao. 8 mông ñu đơi. 8 mông ñu mă bruă ñu. Ƀơi anŭn mơnơ̆ng kơ ƀuh. Tih. Hrơi anai mơ̆ rai pơtač dơ̆ng rơbŭt găp mơi rai yua rai jơnum. Hră dơ̆ng mĕt wa ah. Anai ƀing tị nạn anai anai. Anai. Anai ñu brơi. Tăm măng kơdri mơ̆ rai. Tăm ther mơ̆ rai. Anai, brơi, anai, jih, mơi anai, brơi, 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 brơi. Anai, găp mơi. Tơl glông anai tai. Brơi, năm brơi. Hă? Brơi. Brơi. Tlĕ kâo ngă YouTube. Brơi ñu pơkơdơ̆ng, kâo ngă YouTube. Tơbrưm rup ñu, tơlơi ñu anai. Anai bưp ƀing ñu hă? Anai bưp ƀing ñu hă? Ƀu djơ̆, ƀu djơ̆ dah. Ƀu quay phim dah, khă ñu anai, ñu laĭ ƀu quay phim. 8 mông rưỡi, 8 mông rưỡi arăng mă bruă. Ju 8 mông arăng ñu phê biă đơi. Ñu brơi tŏ pơtih. Pơtih anai. Tadi dia kata bon, kata bon, bang. Anŭn yơh. Anai tiap dih dong ƀing keo thâo bon tiap dih. Anai, dih keo thâo bon, anai, anai. Tadi wah sa dong hin kơ. Dih ta. Bơni ƀôn sang hă, khăp ƀing hrơi anai kơ mơi rơbŭt ayŏng adơi plơi pla mơi anai. Ƀing tị nạn anai mĕt wa. Anai kơ hrơi blung anai, anai, či mơ̆ tlâo hrơi mơ̆ anai kơ lu, lu mơnuih mĕt wa. Anai lĕ yua pơngao mĕt wa. Anai.